No yog cov tshuaj kho zoo kab mob sib kis los ntawm kev ua nkauj ua nraug, xws li uas mob noom nais dheb, mob noom nais thiam, los yog mob hom kaij, mob uas syphilis coj khaub ncaws dawb, los yog peb Hmoob hu tias mob kav cees, mob kis lis vas no. Ces uas cov tshuaj xam maj pib puas kho tau zoo tus qab. Ces yog leej twg uas mus nrog hluas nkauj nrog hluas nraug pw ua ke los yog mus uas muaj kas xam phaj rau cov xwab uas laib hab cov mob los rau ntawm yus lub cev lawm, uas tom qab ntawd ua rau hub xwb tau tias muaj a kas phij pus kab tib, yus mloog yus tus kheej tsis zoo li qub lawm. Tej tug ua rau uas yus mus tso zis kub kub ntxais ntxais tej, los yog muaj paug ntshiab ntshiab paug nrov nrov tawm ntawm yus qhov chaw mos los, los yog tej tug ua rau mob mob plab mog, mob mob noob qes, mob nruav mob nrab qaum tej, tej tug ua rau li yuav ua npaws kub tej no thiab. Tej tug uas ua rau uas tej chaw mos tej tawm pob xoo pob ua li tej pob li tej pob so npog, ua li tej pob hlwv dej npog, los yog tias nws ua li cov pob li cov cos tawm tuaj npog, tej tug txob txob khaus khaus, tej tug kuj tsis muaj a kas txob khaus tej thiab, los yog tej tug uas ho muaj a kas ua rau uas nws qhov chaw mos no tsw ntxhiab tsw phem tej, los yog poj niam ua rau coj khaub ncaws dawb npog, ua rau uas nws khaus khaus npog, muaj ntxhiab npog, mob duav mob plab muag tej, los yog tej tug tib neeg ua rau uas cov nqaij tshee tshee laim laim, rub rub xib tes, rub rub tej leeg tes leeg taw tej, ua rau uas zoo li dab tsi nkag nkag ib ce, hnov zoo li hmob qaib nkag nkag ib ce tej, tej no ces puav leej yog cov kab mob sib kis los ntawm kev ua nkauj ua nraug tag nrho. Khwb kab tias yus laib hab tus xwab twg tus mob twg no ces a kas yuav raws pais li qhov yus tus mob yus laib hab los ntawd. Ces uas cov mob no xwb kuv muaj pab xub kas, muaj cov tshuaj, muaj cov technique los mus pib puas kho kom tau zoo tus qab. Txawm koj tus mob nws yuav dwb tshuaj yuav nyob rau qhab uas cov xwab nws yuav hu heev lawm no los kuv muaj cov technique cov vib thi yuav los mus pib puas kho kom tau zoo tus qab. Kuv uas nyob rau voos kas no pib puas kho cov mob no los ntev lawm. Kuv muaj pab xub kas ne kas kho cov mob no tias yuav kho li cas, technique twg, yuav tua pais raws koos kaim li cas cov xwab thiaj tuag, tus mob thiaj yuav zoo tau tus qab. Ces yog leej twg uas nyuam qhuav mob xwb los yog mob los ntev lawm, kho kho zoo tsis tus qab no los hu xov tooj tuaj pwb xam rau kuv tau, kuv mam li uas nrhiav vib thi los yog nrhiav cov tshuaj technique los kho kom tau koj tus mob zoo.